Hello bhai rok, good morning. Kwbangma jora tei ani vlog phaiyagwi tongkha norok, naimai wng tongkha na tini hai hai mamwi songmani norokno phunukgano tamo tamo tini phungni songnai, norok naitongdi chaya karwi. Chajak khe ani video no like comment khaidi. Naidi obo khe milok, milok. Abai de songnai, abai de songnai. Hwnkhe mosorok already rajak ready khaijak. Ei, maise kurugwi kwchar kai. Hwnkhe bo khe budok da khainai. Budok khainai. Gangla alu phung ai se tabuk. Gangla alu budok thogo. Aro kisa rwi khe ba teibo belai kheno thogo hai diba. Yang ani gate ni achukjak. Sare sare haini gas rok nang kha sido saimaliya. Mwkhang khe already agini sojak ba brush simi khaina hakha. Hwnkhe naidi tabuk. Phorke rok khulok jak bai kho. Ma sai kono hari thangnani chengwi tongkha. Tam thwngsa baba. Ha? Tam khai. Nang. Tamo silai. Silai mang. Silai mang sana. Nini vlog bai tam thwng nang. Oi, sare baba. Ang khaisa bono. Khola re bole. Tula baba, remote ano di. Tuli. News nai gana. Bok tam sare sare hai nokha se gas wngkha na. Baba, cartoon na, cartoon nai na. Ha? Cartoon. Nini silai, nung khe silai bai mang na. Khali silai mang po, silai mang, silai ni. Silai phobia wngkha. Khali silai mang vlog bai swnamo. Da swnamla baba. Tei tamo Fevikwik kwrwi ble baba. Fevikwik, Fevikwik nangnai se abo. Yak rogo nangkhe, mokol rogo nangkhe, ulo khe ayang nai. Tabuk maya wngwi tongkha. Dago khaila nwng tamo khaina khaidi. Khibo na ako, ang twi ton kha, iko kaisa jaga ulo ayango thangkhe khibi rwnai. Dok swnam di. Tam swnamnai tabuk. Ko o pin kwrwi, o pin kwrwi. Pin kwrwi. Am toma silai sa. Ha? Toma silai swnam kha. Naidi, bo khali silai mang, silai mang swnamo. Naithok naithok khe swnamna rwngo phiya. Abo tamo? Omo camera. Obo khe tamo sa? Obo khe? Ano sala kaisa kaisa khe. Bobo tamo? Obo khe tamo? Magazine. Ha? AK-47 hai. Obo khe magazine. Biko. Oh, a magazine ta. Abo bo silaina nana hinwi swnamo. Obo khe light na, laser light da. Laser light se bo. Obo khe tamo sa? Aro sin ka hinkhe swijak. Colour iko kolom bai swijak nai ta. Bwswk rate ba? Bwswk rate? 151 bung tamo. LCD writing. Electronic writing, writing board. Electronic writing board si. Ri masa. Norok Flipkart twi, Flipkart twi bai jodi Flipkart twi manwi order rok rwkha, abo rwmani yagulo no kaisa account, Account no khulokha hinkhe account swijak tongo, account no je rang nwng manwi order rwmani abo nini rang kisa kisa khe add wngo rang mano, mamo mamo naidi. Chini oro 400, 408 wngkha, tamo kaham khe phaiya wngwi tongkha. Obo hai khe kwbangma jodi manwi order rwmung rwmung nini rang kwbangma wngwi mano. Ekta duita khe bangte bangte aswk wngo. Kon kon somoyo 20 taka 20 rok mano. Obo hai khe mang 408 taka wngkha. Hwnkhe abo o rang baino nwng tabuk order khai manta. Phatar thangphuru se yok nongkhor sio, arwi kha. Bwsani bagwi wngkha dal. Ang kisa smell kaham phaikha. Jira gura rwya. Jira gura rok rwi mai. Tamo hotel ni bahai hai. Ano thar bai sabrang na. Kusum, kusum, kusum. Kola. Kami ita. Ang phrang ki simi da? Ha? Ang phrang ki simi da? Kitchen, kitchen hingke bai nok se. Obo mangpili se. Bole, motor le. Okay, now, focus to. Aswk jol jagwi mano, ang oro khamani no. Jol, jol phano kunu khaina kwrwi. Mane real fact abo haino ta. Kebo properly ya, ma kok. Water supply twi phaijak, obo khe narogo 10 ta jora phainai twi. Tabuk paijak wngwi tongkha. Nini naidi, ei, pospong khala. Ei. Tapore ramp walk khaio. Cha! Ramp walk, ramp walk. Ramp walk. Oh, mar wngkha. Rok dol dol. Mai chalai sinai. Tong mai chalai sinai, ani video oro no mwthak sinai. Norok chajak khe ani video no like, comment, share khai di. Jotono hambai. Bye bye.